Гъ, Гъэ, Гъу, Гъу. Гъа, гъэ, гъы, гъи, гъо, гъу. Агъ, эгъ, ыгъ, игъ, огъ, угъ, егъ. Гъэзет, гъатхэ, тыгъэ, гъунэгъу, ныбджэгъу, гъогу, губгъу, остыгъ, тыгъурыгъу, дэгъу, гъубдж, мэгъы, загъорэ. Мэгъу, тыгъуас, къэгъагъ, гъунэ, нэшэбэгу, нэгъундж, мыгъэ, гъэрекӏу, огъу, щыугъэ, щыгъу, мэгуӏэ, гуапэ, къамзэгу. Бгъу, бгъузэ, къазгъыр, быгъу, аргъой, джэдыгу, щэджагъу, гъыбз, гъумы, псыгъо, унагъо, тыгъэгъаз. Адыгэ макъ, Мыекъуапэ гъэзетэу «Адыгэ макъ» къыщыдэкӏы. Тиунагъокӏэ гъэзетхэм бэу тяджэ. Зэкӏэмэ апэу гъэзетэу «Адыгэ макъэм» теджэ. Гъэзетхэм къэбарыкӏэхэр къарытэхы. Тикъуаджэ икъэбархэр загъорэ гъэзетым къыхеутых. О гъэзетхэм уяджа? Гъатхэ. Гъатхэр къэсыгъ, тыгъэр къепсы. Зэкӏэмэ апэ гъэтхэпэ къэгъагъэхэр къыхэкӏых. Мэзыми, губгъоми къэгъэгъэ зэщымыщ дахэхэм уащыӏокӏэ. Мэз гъунэм гъогу бгъузэ рэкӏо. А гъогум тытетэу тэ къэгъагъэхэр къэтэугъоих. О гъатхэр уикӏаса? Къэгъагъэхэр. Гупсэ ищагу къэгъэгъэ дахэхэр бэу дэтых. Щагум къэгъагъэр диз. Гупсэ къэгъагъэмэ псы акӏекӏэ. Сищащ, къэгъагъэмэ псы акӏэмыкӏэмэ гъущтых, еӏо нанэ. Дэгъу, нан, неущи къэгъагъэмэ псы акӏэскӏэщт, еӏо Гупсэ. О уищагу къэгъагъэхэр дэтха? Жэнэ Къырымыз Тыгъурыгъу. Тыгъурыгъу, ӏус гугъу, ӏатэм тес, ар мысыс, нэшхо-гушху. Тиунагъу. Тиунагъо нэбгырих ис: сэры, сшы, сян, сят, синан, ситат. Тиунагъокӏэ къуаджэу Гъобэкъуае тыщэпсэу. Сятэ пщынао, сянэ шакӏо. Сшырэ сэрырэ тыеджакӏу. Ситатэрэ синанэрэ унэм исых. Ахэмэ хэтэрыкӏхэр къагъэкӏых. О уиунагъо ина? Джэдыгу. Синанэ джэдыгу дахэ къыситыгъ. Опсэу, нан, сигуапэ, ау джэдыгур иныщэ, сэ сэӏо. Иныщэп, дэгъу дэд, мыгъэ зыщыгъэгъ, мэгуӏэ нанэ. Гъогухэр. Тихэку игъогухэр занкӏэх, дахэх. Гъогу гъунэмэ остыгъэхэр аӏут. Гъогурыкӏохэри машинэхэри гъогум тетых. Гъэ къэс Адыгеем игъогухэр агъэдахэх. Мыгъи гъогукӏэхэр агъэпсыгъэх. Тыгъуасэ синыбджэгъоу Амир сигъусэу гъунэгъу къуаджэу Гъобэкъуае тыщыӏагъ. Зэныбджэгъух. Адамрэ Нурэрэ зэныбджэгъух, зэгъунэгъух. Ахэр ренэу зэдэджэгух, зэдеджэх, дэгъоу зэгурэӏох. Зы къуаджэ щыщых. Адам Бэгъмэ ащыщ. Янэ-ятэхэр адыгэх. Нурэ Гъыщмэ ащыщ. Янэ урыс, ятэ адыг. Адами Нури адыгабзэкӏэ дэгъоу мэгущыӏэх. О адыгабзэкӏэ огущыӏа? Ныбджэгъум занкӏэу къыуеӏо, пыим уакӏыбкӏэ щеӏо. Ныбджэгъур уигъундж. Хатэ. Нанэрэ татэрэ хэтэшхо яӏ. Ахэмэ хэтэрыкӏхэр бэу къагъэкӏых: къэбаскъи, къэби, нэшэбэгуи, тыгъэгъази къагъэкӏыгъ. Мыгъэ огъугъэ, бэрэ ощх къещхыгъэп. Хэтэрыкӏхэм ощх атещхагъэпти, нэшэбэгухэр дыджыгъэх. О хэтэрыкӏхэр уикӏасэха? Нанэ инэгъунджэ кӏодыгъэ. Къуаер щыугъэп, щыгъу тетакъу. Щэджэгъуашхэ къэсыгъ. Кӏэпсэ гъум къысэт, кӏэпсэ псыгъо къысэмыт. Аминэт гъыбзэхэр дахэу къеӏох. Быгъу щынагъор щагум дэтыгъ. Мэзым тыгъужъыр къыхэкӏыгъ. Сятэ зы къазгъыр къыситыгъ. Къамзэгури аргъоири инэп. Нысэ бзаджэр гощэ гъэудж, къо бзаджэр унэгъо гъэкӏод. Къэрабгъэр къурэу сысрэм щэщынэ. Нэгур гум игъундж. Бэ умышхэу зыгъэшхэкӏ.